Pustíme, osekam ti vode, zbyt osek. Sa lahuje. Tamo zjada šrapom na žene. A skoro byś na sapę nie żył. Ja. To Maria. Byś się pomył Jonas. Jej. To jest taki motor. Nie, nie. Nie chcesz, to co? Na nowy bicykel. A ty weź na bicykel jak to, jak motor kiedyś się ma. Na bicykel lepsze. A czemu lepsze? No dokle, nie? Nie. Na motora byś się tu prebehol a mohol nie po tým. Na bicykel lepsze. Hej. Dokle, nie? Na vonka, nie, nie. Dobra, ale na motorze takú čupku by si mal. Hej, no ale... By si mal také Bavore, more BMWčko a... Na bicykel lepsze. No tak, motoríš, no. Zako jest tam motorka, to motorka. Motorku nechceš. No, bicykel lepsze. Motorku si kúpim. Ja som reklamácia, na vzduchu je lepšie. A vodický nemáš? Nie. A čo? Na bicykel. A robil si vodický? Nie. A vodický na bicykel máš? Ja chciałem skuter, ale nie wyhaszam. Wyhaszam. Vodický na skúter, či vodický na bicykel máš? Mam. Všetko máš technické papiere, máš na... Tu ten. Máš všetko v poriadku, emisnú, máš všetko na bicykel. Hej, ja mam doma sam. Tam sobie robíš emisnú kontrolu. Takže tak, hej, ty sebe robíš emisnú kontrolu aj toto na bicykel. No robię po prostu, ja patrzę, robię. Aj vodiček máš na bicykel, no. Co ty, to papieros. A, je to tak, to tak. Všetko, však máš jak vodičky, no. A príhubu máš, všetko príhubu máš? Nie, No na chuj si, ne? teraz nie uwaję. No może, co by to było? A co kupuje sebe na bicykel? Ja nie chciałem, ale mam. Hej, a také zabité disky máš, ne teraz, si videl. No, Kým še nedojebal bicykel, no. ja mam. Aj toto si sebe dával na toté. Ventily. Nie ventily, na výdry sebe dával. A to słyszę, no. A to to. Ja to robię takie świetlne. Do piči to more. More, vytuninguj sebe ho a... Môžeš chodiť po meste. Powiem, się Ale v čom chodíš, keď máš bicykel? V čom chodíš okolo neho a nechodíš na ňom? No, posyłuję, nie znam. Posiluje svaly. Jej, ha? Tam tyle nie ma. A to už by som musel skúšiť za ja, bo... A idę do koło Velato, albo... Ja ti tyčka z bicykel, keď máš taký nakupy, nie? A tak... Nie, ja bez tak nie stał, ale... Nie, że na pierwszy automat kliknął, żeby na nią i tak i tak. Jest, żeby na nią. No, wolę ten dziewięć minut odolny, tak. Železný moc odolný. To by kino Vela, no, wiesz. Ja, to ty som lepší jak Segal. Do Velato idę po swoich, Lepší jak Segal. Tam nie, tam... Można. Hej? Ja idę A po... vžil by si ho? Co można, hej? Možno, hej? Ja by čul, že on šalený. To takie jak ja, no. Tak jak ty, šalený. Jestem na dworze. A Van Damme by si nikdy pobol. A Jackie Občana. Ale to to... Len vidíš, oni tu nechod za more. Prišli za more. Jak robię na pierwszy, dla bicykla, to reszta. Chodíš na pešo na bicyklu, aby za to by si pobol. Vedľa ňoho, no, vedľa A ňoho. toto, ešte učíš toto deti? Ja to też idę. To určite, hej, to bude už nemôžem. Ja teraz nemôžem, ja mám... Nie? A plato si za to? Nie? Za čo more? To je tak to mám. Kamarátstva ich učíš? Nebudem bojové, nemôžem. Že by znali, keď tak platať, ne? A to je mi odnoho, to je to, na to. A ich podobné, to je tam. Ja ešte viac potom si ďalej prísť. Hej, tak, ešte raz. No nie, taký, malo sa tu, to je to, to podajú. Ja, že by sa znali braniť, zajímavé. Daj podošel, lietaje, to nie radi, von, tutaj, von. Poda to ty, jak to je. Co ešte učíš? Ja Nič neučíš? nie wiem, dziecka, to ja mam, zawsze sobie. Pocisnę na dowoleńcu. Ti tam na dovolenku. A dobrze, bo rado. Co robíš doma, keď prídeš domov? Ja tu słucham. Hej? To robienia nic nie. Ja sa nič robiť, zima, ne? No to tak? Tak u ktorý? To. A co takie jest barwne w Łożnicy było? A, się ważne, a mnie na to muszę tam. Ty na autobusie chodzisz? No jest to. Normalny. Zabijesz na autobusie. Co, to jest koty. Dobre, ale Co to... my tam jest? Lepszy na bicyklu, nie? No a co to, no ale autobus to wszystko. Ale bicykel nie masz, no tak są. Tam się wybieram na kiedy. A kiedy ho vybereš? No, ja už to Kedy budeš mať najnižší? A? Kedy budeš mať najnižší? Nie wiem, to za 5, 18, za 5 lat.
po holográky. No je, ten, no. Tak budeš plátky. Hej, no. Co sobie kupisz? Chcę, żeby chodzili. Oczy zrobić, będziemy. Ukaż takie smaczki. Ukaż takie smaczki do zruchu. I do Nie, zruchu. oczy zrobić, to się Do nie. zlewu ruchu. Ja na plecy wydaję. Ukaż jak posyłujesz ruchu. To już minęło tego. Tak. Dobry si. No rešpekt. Veď mám pre teba rešpekt. Vieš, ty už nemáš to švrhal. Nie, nie. Nebo už radšej, nebo to zabíjaš ľudí za to ešte nakoniec. Nie będę stał doma o to. To je nebezpečné. Ja ci sobie zdjęcie. No. No. Oświecuna. A to może nie mało, ale dobry się zapytać, wchodzić do tego. Odrania zło. No i krapa kończy. A ukáž mi teraz neuda kedy? Ej, ej, to to... A pobyš takoho? No, to to... Pa čo? Nepočúval nikto? Ej, ej, Bo do tebe tak zvykli podejbovať, no. ľudia. Znaczy, widzicie, proszę, ja tam dobry kawą za to. Vieš, malé kopačka, ajde. Ukáž, jak by si kopnul. Zľavu, zľavu. No, Lukáš, To prawda. Ukaż- Widzicie, nie możemy... ukáž, jak by si kopnul. W domu nie. Ej. A kopačku z výskoku? Aj, to rzeczy. Dobra, teraz Peťu.